Hallelujah, le swafa leo Yesu keriso. Le tatute au au nai le nei taya. Amen. Welcome to church. Welcome this morning, church. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. I say, langa atato I loa mamauti no le atua le tatute au au na yai. E maua ilo tato oli oli, ma le tato fia fia tato te o mai ai fo I le nei taya. Tato tapua I faatasi le atua Israelu. Amen. And this next song, I also le la. In Jesus' name, amen.
Light.
Mai sa pati mo Yesu nei tai au. Ole asalo na lua le nei, ole masina muli muli, ole tausanga. Ia o te talitonu fo i wa levan tatou mai le tausanga ma tatou I loa le atua mamalu. Sai tai mai tatou. Ia ila mea fo o tilo fo le tai au, pe ati tilo I mea fo. E fia vivi I fo I lota lota. Pa wal me te upa ua I mea fo I lunga o matou. Ai o mea ia tatou te whaia e whai loa ai lo tatou loto whai me le lei le atua. Lea lau whaatino. Ai te tau fuana whaatino o tatou loto mai o tatou wanganga. Me le lei ave I le atua. Ni o tatou nau e wha maana ia. Ai le maana ia to tono o tatou. Ia a o sa auni la tapu inga le lei tae au. Ia tatou te whai atu I le atua, ia su e mai. Wa e si la fia lo tu lunga mo lo no foi lalo. Salamona se lau tol sum leiva. A whai o e tu le tae au e loisi meo wha lawe lawe. Ma vele, e tatala o tatou I le li. Amene. Ne te ua tatu atu se tu lo lumo le atua. A o la vea tu ma se si lo ta ma fau whainga ta anda tatu lumo le li. A ole avanoa le tai au ese mea le nai wha alawe lawe lau vi inga. Mai sipati mo le atua le tai au. All the glory unto him. Yo vai. Wa esu e mai a te au. Wa esi la fia la ba. O e lava wa esi la fia lo unofo ilalo mo lo tu lunga. Wa e sila fia mamau mai o umana tunatu. Wa e su e lau savali mo lo ta oto. Wa e masani lava mo wala uma. A ole ai se upu ilo ngutu. Fa auta yo vai. Wa e sila fia umalava. Wa e si o mai o tua a toa mo uluma. Wa e fa e mai fo ilo wa au ilunga ya tea. O te vivi ia te oe, awa na whai au, e alai o na matau tia, maofo tele ai, o mea na e whaia, o mea mamana, o o matua I loa ia unei lawa. Sa au ni al tātou tāpua inga le tai au, o the glory whai mai au, le mamalu ato atoa, ia te oe lo mātou watua le tai au. Lea ua wha matango fia le whale whaile tātou tatalo. Ai sauni tātou le lei tai au wha matango fia o tātou loto. Se ima moli le vi inga o le wha awhitai o le wha manuni le atua. A batu se me le lei le atua le lei tai au. Batu tātou pati le atua o le me le lei. Hallelujah vi ia le li. Alanga mai vi ia le li. Amene. O le mamalu. Ma le vi inga. Ia te oe wha babau. All the glory, the honor and praise unto you, Lord. Tala tu ate atol mena te yai. Oh.
all stand. Oh, the glory of your presence. We, your temple, give you
fafitai letua no fotupu oe. Yes, Mamalu. Glory and honor and praise. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Mama Siria, Soria Mama Siria Kosocho. Sora Makosocho, Soria Mama Sata. Glory, glory. Bati atair, bati and famanur, fafitai. Glory, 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 Lord. Hallelujah. Praise, we praise your holy name. Glory, glory, glory. Yes, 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 Jesus. Glory, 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 glory. Yes. I feel oil of anu. I feel oil of inga. E mamalu lava oil, faba oil. Ole vi inga I fa popo ilo vi inga. Macho te lau watu mele le tayao. Macho te fa pale oile mamalu male vi inga. You deserve the glory, the honor and praise. Igara baso gos. Yes. Glory, glory.
tusa mo'oe. Say
lau taulanga I le tua. Ai fia pati pati le batu I le tua. Alanga le viinga le whamanu. Masoro kosototo.
We give all the glory and the honor. Praise you, Lord. Oh, Masino Sotoriama. We give all the glory and the honor and praise. Oh, Mama, sing. Oh, we worship. We give all the glory and the honor and praise. You are worthy to
Soria Basilia. Hallelujah. Let your body the bell now, Lord. Sino Tim now me at the side right now in the name of Jesus. I'm not me at the chalo chaya nay chulo limba le melen lai te langona I'm not me at chonu yal te chalo si lo lima ile chua my fafa chai. Tato uma sono le fale ne we all need prayer. Afa pele se me o I'm not me at the chalo chulo lima ilo fata fata. Fafa chai yatu ile chua. Tato mai moa mai le le chaya o lo ngalue le mana fa malo lo keriso. Swafo Yesu. O atu le mele nai te mai moa mai ai lungol moenga lungol ta vale tonul fale mai fea lava o ai te milene. We speak healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ia ia lau fa malo longa I so stasi wa si ilo na lima tu watu lo na loto ya te oe by faith. Fa malo longa wa ya imacho. We give glory to your wonderful name Jesus. We come against the spirit of infirmities. Ongang of Allah beloved, lebani monimo ilunga ele in the name of Jesus. Fa aftaile le tayau la fa malo longa, ya te oil vi inga, ya te oil fa manu, ya vi le swafa o Yesu le tayau. We give all glory to your wonderful name. We worship. You are worthy. You are worthy to be praised. We give glory to your wonderful name. Glory, glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. Yes. Lift up our heads to you, Lord. Give all the glory to you, Jesus. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Watu le pati fa popo le vinigo le tsua le chayao. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Exalt the mighty name of Jesus. Yes. Alanga le fa manu le fa ftaile le chayao. Para makoso toria siria koso tota. Ya te oe le vi ingo le nei chayao. Ia whao popo I le vi ingo oe a wa oe mai le vavau o le wha vavau. E le suia. Mātou whaafitai le nā le nei chayao le mātou I fonga o le wha manu o le wha ne tanga ia te oe. Ia vi ia oe wha vavau lo mātou o tua. Tātou alalanga whaatasi amene. So langa mai amene. Ele lei le li. E fa vaulo na alofa. Ya, pata alofa le se ao le nei chayao. Ua matango fiel le chayao.
ina ua tātou o i le atua ma tātou langona o lona mamalu. Whai mai lea na te wha mātangofie e me iai lona mātangofie. A whai la fio mātangofie o Yesu ia tātou. Le au lelei o tātou vi inga. Le au lelei o tātou me whai atu i le atua. Amen. Praise the Lord. Ia, pe ona tātou iai le asalo na lua o le nei masina, toe le nei masina, o nei vaiaso na mae leo le nei masina. Ia, e whaftai le lofo o le atua. Tai mail soifua o tātou mātua le nei tai au, vi ia le li. Ia, avis tātou pati whaftai le atua moderna mam. Ia, talofati atu e lua mātua le nei tai au. I le ngata o tātou e kālesia i au kila ni nei au i la tō mai mō mai e kālesia e fia. Ia le ngona foli nā le tai au lo whapenana talo mai. Ia mo o lua le tai au. Talofa lava, suafo Yesu, whatalofa atfoi. Pa ia maulungo le au whainga aruenga. Te tō whaltua. Ia mai se foi le sunga ya Tomasi, man whatua ruana, le fu tātou whaisauninga le tai au. Ia le li, ia onesi o tūlanga ma tātou e kālesia. Ia o le tūlanga lau tātou mafuta le leiva yaso. O ia leo mātutua, ta mā, matina mātutua vi ia le li. Tai le whaamalo longa le tua ia te outou. Ia, e whapenao na anga le leipea le tua mwhaamanu i atu. Ia, mawal malosi. Te talo ai. Ia, e mese fo isa uninga nei. Nisi o tina wale mwhai o na paau mai tātou saundinga o na ua matua fol soifua. Awhai o mai moa mai whaatalo whaatu tātou saundinga ia te outou. Ta tono o tau waganga lava o lo te talo mai mo le tātou lotu. Sunga le whailo tusi mal whatua. Ia whapea fo il visenga o te akono ma. Visenga o tō ina ma whaltua. Ia mai se fol visenga o te akono. Ia la o tō unanga le leitai au. Ia o le vi inga le nao le tua o whea lava o tātou au nai. Ia o lo whailau vi inga i mo Yesu. O le tātou e kālesia, ia, mai tup mai se io e tātou whanau. O e wasi asi mai le leia sa vi ia le li. Tātou o mafuta mai. I le online, ia Yesu whaatala whātu le tātou sa audingo le tai au. Ia te o tau umalava. O lo o mafuta mai i so se tafo le nei lalolangi. Ia, o le neia sa, o le a tātou pa solo le pokalame pe ona iai e fai le aonga sa. Ia o le lomo mai te paule nei, ia mala o tau pati e fai le vai asofou. Ia masalo la e vala ulia mai tātou. Ai o le nei tai au pe o le tau wha mau popo fo i lea. Ia le tātou team lea, whaftai le tua mo le sunga le whawhengainga mo le whatua senga fai aonga sa, lo tau mwhai tātou aonga sa. Ia le li le nei tai au. Paftai fo i le sunga le whaiwhi au malana au whai pesi. Po whea le me tami atu i pesi te mana o ai. Ai tali mai ia. Ia wele stato pati whaamanu ia ia i lātou. Wa professional a kato whai pesi a. Ia vi ia le li. Wa matu masani fo. Ia le tutu atu ale nota. Sau whi tau i le lei. Thank you, Pastor. Ia mala auto team. Ia vi ia Yesu le leitai au. Ole tātou la unga le leia sa. Ia o le tātou tamā, o le apostolo, ia o le founder, o le tātou ngā ruenga le nei. O ia lea o le atu la. Whaftai le atua ia wanoa tu la i tātou tamā. Mai leo se pati, whaftai le atua. Ia e sauni mato o whai pese. Ia mas tātou pese. Ia mo le nei tai au. So tu tasi ai. Lo le leia le ata whaata le tua. Ia Yesu. A whai lai te sumai ia o lea wai ia tātou me fo ia whai tātou te unga. Ia vi ia le tua lea sa. Tātou pese. Ia amuia o tau. Se rua tau ulu ina. Usumais tātou pese maanaia. Tātou la unga. Aunga sa. Lord bless. Brought me through, still through you.
joy I can't explain. I know what a love you are to me. You are the one who never fails. Not once have I been forsaken. You are the one who never fails. I know what a love you are to me. You are the one who never fails. King of glory, great I am, the one who never fails. You never. Bright and morning star, you are the one who never fails. You never. King of glory, great I am, the one who never fails. You never. Bright and morning star, you are the one who never fails. You never. King of glory, great I am, the one who never fails. You never. Bright and morning star, you are the one who never fails. You never. King of glory, great I am, the one who never fails. You never. Bright and morning star, you are the one who never fails. You never. King of glory, great I am, the one who never fails. You never. Bright and morning star, you are the one who never fails. You never. King of glory, great I am, the one who never fails. You love us. Bright and morning star, you are the one who never fails. You love us. Never once have I been forsaken. You are the one who never fails. I know what a love you are to me. You are the one who never fails. You are the one who never fails. You are the one who never fails. After level of this, so look to see my tail on the top with too. Mateo lona mata upothito. Fa yupe tolu
sfululua o le sfulutolu o le sfulufā. Malor soifua manuia. Manai aso le lei au mai le atua. Soifua ma tātou wolai. Aso uma. Tau ai ona tātou whaaftaia le atua. Aso uma. Tau ai ona tātou wheilo i atu i le fio lona nganga pa ia. A whai e mautinoa i lo loto, e le mawhai ona e ola e au noa ma le atua. O lau whaaftai a malau whaaftai, ave i le atua. Thank God for coming today. O lo sumai, ape na fo ilo tātou, iai le nei fale, o le avanoa. The privilege and the opportunity that we have from God. Le avanoa le lei, o whaia le atua, mo tātou. O la umatua, na whai mai ai ana nei la vale anganga pa ia ia te. My son, you can make it. E te mawhaia. A whai mo maua lau tu sile. Ma tai ol nai fito whai upe sfulu lua, sfulu tolu, sfulu whawa, malmole. Ea ona tātou whaitau whaatasi le iai. Whaitau. O mea mafo i tau te loto iai e whaia e tangata ia te o tau. I e whape lava no o tau whaia ia te i lātou. A wāle tū la whono lea ma le au perfeta. I e o tau luatu le whai te toa wā biap. A wā e wā tele le whai te toa. E lau tele fo i le ala e tau watu i le malai. E toa tele fo i lātou o e ui atuai. A wā e wā biapi le whai te toa. E lau titi fo i le ala e tau watu i leo. E toa i titi fo i lātou o e maua. Ua whaamatala mai e Iesu. Le awala e o atua le tangata i le mālo le atua. A o le awala. E la i titi le whaitoa. E va iti foi le ala. Ai vai mai e toa tele tangata. O lai tutu le fai toa va tele. E toa tele tangata. Lai la tau te fili le fai toa va tele ma le awala va tele. Ai vai mai Yesu. E tau watu le awala nai le malaya. Whaamanatu loa Yesu. Le tūla whono na au maia e le atua i le tangata. Whaamanatu e Yesu
lea wanoa na awina mai ai, ave fe aua le atua e tau o perfecta. O le tula fono, o lea e silafia e le atua na ave I tangata. The Lord comes in a negative side. Melena, o tula fono uma o le aua. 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 Ele ngata o le aua. A o le tula fono e sili. O na whau ele tangata o le tula fono I le vā o ia. Malona tua oi. Ai fail la tangata. Ina ua fio mai Yesu. Wa matau na sau no Yesu. On a positive side of the Lord. Mele ala ina tau tu le tala lea Yesu. Ua aulo le tu la fono. Vai mai Yesu. Amuia. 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 O le tula fono na ave ya mose. O le aua. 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 O I tū nei o le tula fono. Ia I loa le tangata. Mua mua. Na au mai le tula fono. For you to know the one who owns the law is holy. Ele ka alo a Jesus. Melna ea mata tu la fono li melea. O le atua. O le atua. Au e te ifo sei silama mea. O le atua. Lona lua. Ia pa ia le na te tausila tu la fono. Tolu. E iai le taunu unga. O e tausila tu la fono. Aua. Ua toe whao popo mai le se fulu tu la fono, le ono se lau se fulu ma le tolu tu la fono. O le wha lave lave, e tasi ale misi, le au ngā uma. Ele leanga, ele whaingata, au tangata. Ele leanga al tangata I se angelu po se silama mea.
Ia whaetete le tangata I leisi tangata. Especially your neighbor. Au te mana o I le awa. Le tu iau tawhatafa. O lau tua oi. O tangata le la talata ia te oe. A whai o tangata le tu iau tawhatafa. E te wa aia wha pe iluma te ilo atu al tangata le tu iau tawhatafa. A whai o lau tua oi le te langona atu lona leo. E te langona lona manongi. A o langona na. Na te whaalea ngaina oe. Pe a e le ilo whai le tangata lea e te lua. Tua oi. Lan still tilo I luma. E te langona tua le lanu alona ofu. Wa sau langona na ilo loto. Au le ofu ea la. E te whaalonga tu ilo na namu. Whai mai. Ele I fufu luona ni forneita ea. E tina la petele I ngā ioi sebea. You are dirty enough because of your neighbor. O le whaala vela. Le mwhainta tau o ese ai. Mele nai, tau su e ase lotu e fialu iai. Le lotu e mali e ai. Ai ala tu. E iai fo I tangata I le whetau I ate. Ia le lanu o latou ofu ma latou mata. Manongi o latou tino ma. Malanu o latou taavale ma. O la tali o ai. Na peilo alia, e whainga tāle tū la fono. Ai e le, au mai e le, tua se mea te whainga tāu te whaia. A ua ia i o ua manatu leo te whaape ai. Tilo al Facebook. Whaifua utala. Ta te le tango ta ite puela ta ite pusi. Mata fua le pusi e leis. E leiloa. Ua soli le tū la fono. Te muli lua, le ai. E tanga oi, e le ai. Alal mele tupu. Wa usau tia le manongi o lo uso. Alal mele tu ai fualo wisui ai. Fai mai. Whaapea uele whaapea fa finele matino nofo. Ea. Na ualua u whaapea ue au lele. A lewa mano nofo uetu. E to ulu nifo.
Te e alfai mai o Yesu. E au ngā fo ile leo ni follow to te tango ye mama si whawhine. No, like, when we are to marriage, there is a mystery. Ile mea lea. Ia au iloa. O lau ta lua. O le iwi, ma le ano, o au. Whapea, le tio a whaamoe le atua, ia apamu fo, ia atamu. Le tio a whaamoe le atua atamu. Awa ana whaala, oka. Ni tonu a atamu e whai atu i le atua. Fato a tewa in te ia ina uala ne atamu. Whai atu, oto mai, le whawhine. Whai mai atamu, my bone and my flesh. And there's a mystery there. O whapea. E le te tauna whaisa utala i le whawhine. Langa o lo ua iwi. Ma lo ua ano ngase. Lona winga ua au whai atu i le atua. Mea nan se ele mea. E wala au atu a tamu e whai mai. Le atua o le whawhine na e au mai. Na te leilo. O lona iwi. Ma lona a ano. E le i loa whai. Alu atu a satani. Whaasanga tala noa ma Eva. Alai ei a tamu. Adam was there. Ale mele a tamu e whai. E tala no ilona lima. Tango a tamu fulu lona lima. Tango a mai le spray ai lona lima. Tango a mai whai wha le mānei a lona lima. Wha a ofu lona lima. Aizea, langa o lona iwi. Ma lona ano. Whai mai leo le tala le tuspa ia. A le iloa e le tane. Whai le misterio le nā. E whana nau mai whanau a mio. Leanga. La va felana e te lo fai se tangata i uta pena alfa finale o ta fita vai aso uma ai fai ia jokes e pula maro fin vai ia makolo kamase e leilo ona fai ilona a ano malona ivi male na faia. Yo foi fine la tau, foi la tau jokes. LEM, I don't like that. O te le mana o se tama loa e va ai maulalo I lon tolua. O te lewa mana o I se whawhine wa ai maulalo I lon tōlua. Aizia, langa o le misterio na. O le vāo ke riso malana I kalesia. Le ala le tausi le tūla whano. Su el tusio ya kopolo nam ta upelua.
Fai tau le fai upo e valu fa mole mole. Fai tau le fai upo e valu. James chapter 2 verse 8. Ia fa mole mole. A fai foi wa to to na ana o to tu la fono sisili. E tu sa mala tusi. Ia lo fa tu le lua tua oi. Ia pei oi lava ia te oi. To te a mio le ai. Na whaalongo tangata nei, wa whaaulo e, Yesu tu la fondo. O na lato o waailo lea i le tu la fondo lea. Ma lato ta ua o le tu la fondo sili. A royal law. Al tu la fono sili. O le whainga o le tangata. Leanga. Vai tanga i whai upe lima. Po le tangata mativa, I'm sorry. O le whainga o le tangata mativa. Fai tau fai upe lima, ia? Oi, pele. Palongo mai. Ele ua filifilia e le tua o e mativa i le lala. O ta maa inga i le whaatua tua. Tō fia fo i la tau i le malo. O ia fola ina mai i e alo lofa i a teia. A royal law e whau wai tangata vai. Mena leina vai mai le tala Yesu le aulo le tula fono. Po le tula fono aulo. O le mea e te loto e whai mai e tangata ia te oe. Tango e whai. I tangata. Langa ai e whai ngata na whai mai e tangata le ia te oe. A lewa e loa e ma whai ona e whaia mo le tangata lea. Whai mai leo le tala Yesu. O le mea nana au mai ai tula fono. O le mea nana tutuli mai ai perfeta. Langa o tangata vai. O tangata whaatau waa. O tangata matitiva. Ua tofi e lea tua e whai mō la tau le malo lea tua. Au a fo ie. E o uma fau ai le a. Tala wile ai. E whai ngō fie le. I le kāmela ona sao i le puole po le nila mo i le su i le a puole au po le e whaingata i le mau oa ona sao i le malo le atua o whapelea na fia alu fo i le mau oa i le malo le atua e la tula le mau oa vatu o la tutu mai o le kāmela Wala au atu le mau or kamela. E se le punga i te mau luai. Wa te ia le mau or mai atu. Wa mua lumar kamela. E wala au atu le mau oa e merka mela. Ea. E se le punga ngai oto mai ai. Vai e la titi ma le whaatau wa o le pū lenga usau wai. A le ua usau mai.
Uva pea lea. Sole. Sa oa. Oa ules kamela. Awa voi na wola mai o te fia tama mamafa. Lea toi titia uoti ai lo fia tama mamafa. Manu tele me o le alu le ola e whaavau. Manu va pene o le manoti. Ai zea. Peye fia tama maua. The moment I received the revelation of Jesus, le te whaamatala so'oa. Wa o tangia. Ma o whai atu i le atua. Whapea o te iloa oi. Can you help me to know you? Haua voi se ale ma fau. Sa ngofo. O talia Yesu. Wa o fia i tala lele. Saua mai le me maualo. Saua to tolo i lalo. Fai mai la utala i le mativa. O le wha manuianga mo au. Le whau ai au. Ina ia o lolo to mau lalo. I le tai o whai mako ai ngai se mea. I le wa te musu ke whai ai. But God wants to fix me on a very low standard. O te leilo. E iei le tala le tuspa ia. Awane i ngalo le amatanga. A small beginning. Lala o fai mai Yesu. O le awala va piapile nei. O le fai to toa va piapile nei. E o te tau. Fai tete foi vai atsa utala te fa peta ngata ai. O te le tari tonu ela i titile awala. But I want to tell you, God has given a great opportunity. E tasi alewa noa. Na o Yesu alewa noa. Pole alo te iloa ma tauzil tu la fono. Pole alo te tamalelei mai mea uma. E tasi alewa noa. Tata savali ai le ala le taulangi. Na o Yesu. Thank God for your commitment. Thank God for your attendance. Thank God for your good works. But I want you to see direct
to that gate. His name is Jesus. Al faunga o tātou e Yesu. E fau tātou i le tō whinga la e wha matala i Iakopo. E tofi e le atua. Tangata whaatauwa. Tangata matitiva. Au awo tangata whaatauwa ama tangata matitiva. E whiawa ai se mele lei. Whapea, ana o le o iai. Whewhei lo mimita. Whewhei lo whaamaua lunga. Pea o maua mea. Mau a toa lea. O le savalinga lea. Lai whaatali mai leo lai whaamava. Lunga tau mai ei. Mau a kwar kai. Awa foi. Ole mai fau ale whaatangata mau alunga. Whaatangata mau oa. I can make it. I can make it. Elei loa, lai tu mai le tua mawhai mai. It is not by might, nor by power. E leo le malosi. E leo le fita. Langa le mena na laina au mai le tū lafonu. Mua. Ia e loa le na fili oe. E pa ia. Lona lua. Ia e amia pa ia. Langa o le te tausi le tū lafonu. A le o loo pa ia. Lona tōru. O lau savalinga le. E iailo na iunga. Hallelujah. Di ia le ali. Eva aila ile. Ile whainga i Yesu o le tūlafono. Now like, this is how you help your neighbor. Ele sero e whai mkai valea kiale. Ase selo uso. Ya esa ili pe whawhewhenga. Fix the problem. Aia, langa o oe, leo le a whaia. O lai e te whaia. Peia o lai te whaia. O oe lai whaiai. O le mea lai, e te mana oi, ia whai mai ate oi. O i nā lea te learning ai, e a o i nai oi, i le mea te tauna e whai a molou. Tua oi. Me lea u sauni te lau. When I study, e mua u whai lea tua. Help me. Lale me leo te mana umia. And God speak to me. This is what you need. Can you help me so that I can help others? Afai ole me leo te mana umia. Rongi o le mana umia fo i. Eista. E
e avoi dai lo tango fa masino tangata. Le vai ai, le ai. Ala mega le pupula ai. O tangata voi la mai le lotu. Ua fe ai se. Ua e ovo fai fiaui. Ele mga la vea isis. I learned that. Mele mana ia le amata mai me maulalo. Na o iloa le a apa mai o le lima o le atua. Fai mai le o lo uloto. O mea ia mana o mia le LEM. Le ala u fai mai le atua ia tau. Kuki, o le mea lea te whaape hai. O le mea le pa ia ilo wolanga. O le mea lea ke. Fai mai leo le atua. Tango la e fai le mele ngā. I lau au lotu. And I love that. Uwa pelia. Te leo tua tu I ia o maini tangata e maini mea. Au te tū I pe whawhewhea o ngā ofiso soani. I leis tangata. Uwa peleiti o a wha aulo Yesu. Tu lafo. Awa vo ia va aia tu loa. Le nu o saul perfetta. E pisil ngu polal menga sa wai langa e. E tau te tala lota maloa la o le mala ma le mala ia. Ai le lato Samuel ue. Tofile. Le tupu o Israel. Fe siri tanka. Fe haru il perfetta. Fe haru. Taimine. Wa u la tangata I perfela o I perfetta. Haia. Kau le mo ingi la kou. Wa tele la tau sau nonga. Ele tau nu. Ai mana tua vo. So te perfetta e le tau nu ulana tala. O le tala le tuspa ia. E tau ai. E le tau ai ia foa. E tau ai oti. Whapea. Ana o aso lao mātou. E whai atu loa. Lau whionga perfetta. Oi lei whamara mo lei ele o os perfetta. Au ai ai male me folo mai ai tua. Ia wa tofi peni tofinga o lotu. Perfetta. Lau te leilo, e vevela le mea. Nā na sau au Yesu. Sui. Whaino le tala Yesu. O le mele na au mai el tu la fono. A zau tu la fono. No one can challenge. A sau perfetta. Aleluia sais. A sau Yesu fai mai. Amu ia ua loko maulalo. E vai atu I lona uso. La nofo mai. Ea. A fai mai. Hawe le whainga o aulu on Facebook.
Fai mai Yesu. Amu ia tu ai fuaina. Tango e lolo na uso. Ina tole e pa solo yo no lo imata. Fai mai. Sa o sori. Mamanuia le loto. Awa fo yo Yesu. E sa we fa amu ia. O tu la fono. Na sa wa vai e tu on me mai. La me ngale tau ia. A ka mai ta aku. Ia la fa fe la na o mai tangata. Ke fia loku. Se waka fe a te la ku le loku. E kilo mai lo ia ke mai ea. Ke li fea. Lo mea. Moe miki. A o lea va ai atu. Ilo na tua oi lea. Ua saul farasa. Wala fe tawil fale o loa. Ua tu mai o na luma le ata o lo na uso lea. O se tangata. Mo fa le tonu. Fa pelea. Talo sia. Ata maua le loto. Ta te fa pea nei. Mata o le aso ta ilo pea fa pea. Ta ita le fa pea. Fai mai lo ma le anganga o le atua. Mea nae au lol tu la fono. Tango la e fai ile. Ilo uso lea. Ia tango tu loa. Fusi mai lo nga uso. Na ona e fusia lo nga uso. Pa ile loko lo uso. Wa kua fa ko ese. Sa o oi. Olo uleanga ia. Koe aluaku ma le sia ukala. Au te popole. La sui fua le atua. Te ilo oe. E maua le tava noa i le langi. Langa lai fai mai le tuspa ia. E fili e le atua. Tangata mativa. Tangata whaatau waa. Anga e o te iai. Lopo le unga mai ana o le tua e lua tuloa. Tango i le neifisari popo. E le toi manao se si a te au. Tō wha Yesu. E le toi manao se si a te au. Vatu le ala ufa. Lale me le vale tunu. Fa pea fo ita ika e o mai angelu e sosoangi mai. No, church. It's your job. It's my job. O ai atu ia isi au tama. Wa e lei lopo la me afai. Ia la kulia ke ai. Pato la so lo anga kulia fa pe nga lo kama. La fai ane. Pena o le tangata anga sala. Mo fina ngalo Yesu e sa wioti. Matu ua i a te ia. Le anga sala ta ua. Kiziano, you can make it. E la i titi le whale ngei pe ao ang tako whaua wha pe ngare lo. Te ro kai minge. Mo le kari kongo tanga ka lo.
Au au le loku ama kwa sefir faikala. Sefir kau faaleanga. E vai atu lo tu mai leka mai tiki mai leka kiki o le kalangoanga le ngau ko nga ia le sa. Nena ai vai te me pena no fale o lo velu tu me e fa pela uma no kuku foi fa pela ya le o fai atu tina o ingala o lo ko kuli mai ya le fa ko ese ko ale ya ke o wa mio ai nga fai ma ia sa wala so ka mai ki ya oi le winga o tala voi le esel mana ia. O lo tango e au mai le mea lae mana o ai le sangata. I lo loto. Fai mai le tala a Yesu. A fai tou te loto i ai. O manga ia i o me fai malo. E ma fai o na o tau faia. Pe a fai tau te loto iai. E fai mai e tangata ia te o tau. Au mai nei vai fe aule. Tamatane malos. Le va fonga mai tātou so e va vengai. La tu lau tala. Tamatana malosi. Ele o se mel LEM. E ala na mana o tau umai fai fe au mele. Me va lau te fai ai. Ave jisi farsa. E ava ngō al farsa ngai. E ava ngō. Patau te mga o share atu le mele fai ele atu ai lau ministry. Isi lotu. A merisa unanga lisi fai veau famai. Dad. He called me dad. A mai whaftai le li ilo loko. E ke rewa ai maulalo i mako loko. Unga telo. E selo umanga o ia hola umalok. Ela umanga o ia hola umalok. Ia makua fiu sa kangi e feme ia isolo. Sau i ka e koe leu. Aluatu i ole ta e ngai leu. Aluaku i le siloko. Te mana o ia fai le lei au fai pese. A lea lotu ma lea lotu. Hawale fa alea ngā e lei si lotu. LEM, awa te whaisa tala i si lok. E le whainga tai le atua ki i lalo ka hou. That's why I always say this. I can easily close that door. O te vaia kulola asi i ilunga tangata LEM. O sa roka pungi mal ministry. Aisea. E sidia te au. Ngai lolo vai aku halu le aku. Ngai le ilo e saulo. Walu e sele aku. Ele ilo e samasongi. Walu e sele atua. O nātala. It really shakes me. Makua lulu inga i alo loto. Whapelea. Saoa. A whai saoa la unga ruenga. O lo utango e tu uilo uloto mea laima na o mia e tangata. Whaatau waa. Matangata matitiva. Matangata whaale tonu.
tui lo loto. Me valena, whanau ia le LEM, o lo loto o la whanga. Tengo ngofo le fale, o ke tangi lo fia wa ai la whanga o whalenga. Tele o tangi ia inga ia o mai mangi mea. Hau te wa ipo le ase mea le lei o te whaia mō lato. I want to pray for them. I want to hug them. I want to love them. Hai sia, langa o te mga o whai mai whapena ia te au. Whai mai lea. Alhalale me te le whai ai. E te mga o tanga kai fusi oe. Alhalale me te le alu ai. Whai wha lei tangata. O i e avoidai, e tā ofi ai le mele. O lo whaaleanga o lesi tangata. E lea ia seisi mea e suru i ele tangata. Le loko, o le loko. O le awala le atua e suru ma i ele tangata. E tufa tuai e le atua ilana e ka lesia. Le misterio lea. Le mea lilo lea. E sulu mai nei ulunga li. Wa whewai mai ai. E sau e ai ulunga li ale ka lesia. E mo i ala tau whearwhani. A sulu mai nei ulunga li e whalongo i talangoanga whawhinge pe kali e i te malolo. Whai ala tau kala maa li e wangale. La se kala lau ko olua mai oi. Si o lau kamase mai mahore kai. Whapea lo leo lunga li ile kawa i misale usu mai masone. Nga kasuru mai wha lo ka fia ola li a kasau ka wha longo i kala lau ka mai ka ia. O when kalango i, na kalango lau mukuka. Oi longo inga whela ko kofi e o kia kongo. Whai mai lea tua ia te au. Son, be an example. Awangi e whai se kala wha ase se kongu lava i arupe. Melna, lo fia ia uwa i atua wha ea ina si tangata na whakau waa. Na whātau waa le waa ia lo a inga ia te oi. Le la ua e sulu mai le kalesia, o e sulu mai le whaola tanga i Yesu. Hai vai mai, sole. E te le tu se e alu le langi e lifo i se angelu. Le a i fofoa o e le auso. Hai sea, langa le auso le no fo male me tau o le tu la fono. Aulo! Langa le kalesia le nofo ma le tula fono sili. And the tula fono sili, the purpose for the royal law e whau wai tangata whaatau waa i le tō whinga le atua mō le rangi. Ala mau le loto i tamati. Ia la le fia ka mai ti. Ala utala le fai la ufana. Ni ama fai na yo te. Au ta mai ti o te fai. O te le iloa. O te le masanga. Au te tango e tau. Pe ni te o la ufana. Show them love.
Au nga ko va ai tu tamaiti o le lei. Ma fai le o ka maiti le lei. Ai ki ai ka maiti ke va le lei. Au le awala le lei a le fau. O le mua o le mei lo roto. Mea uma le te mana o i lo roto. Ta fia mi o le lei a. Ta fia va me mai ai le lotu. E watu le la ua awharvi inga whako asau. Asau. E nofo fua. La ua sa uni e tangata e loko whailang kala. Sai e ngai koe melo. Au la leo ke whaapea. Anga ua tangata le ki o le malo le atu. E ka pēa i le kaimiale. Whaafetai. E reku ua hia ke oere ki o leo lai whaafwa. Aua. Mo masani e tūluma o tangata, tūluma lotu. Kau voi la uti, te noa voi la isunga i whaafenga inga meitu tū ima. Kua fo e vai e tūloa la ua le walu wha malo si eva tūla fita asau. Te ia ua mimilo le wha malo si le fita asau. O le whala velavi, o tilo fo le mesa se al tangata. Ai le va olonga, oi sorry. Ia le la ua tau mau lotu le whai to ai alu le la. E whai marita me la. E te tele punga ke mounu mai. Mele a wha matala nei e Yesu. Le alu i leo lai wha. Mele inga lau tala fo i lea. O au te nofo ama o ma fau. I le tala le pango tale na whai a Yesu. O le pango tale, nala na ave i lunga la au tau ai. Le anga tele langa mea le anga whai. He's a criminal. O tangata mi o le anga. O ia teilo ai, se whai to amaiti. Se awala whaingata. Kaua. Vai atua ia Yesu whai mai. Ai ha fio i lo malo. Mana tua mai. A avel wha masinonga. Ale lalo langi di talalunga. Sika mai whai o pua. A e a fio i lo malo. Mana tua mai. Sau sa ora kalilunga le wha masingo. E le ai a wha pe Yesu. So wala kurunga o ma fau. Langa wa o e wa kelelo. Ana whai atua sau marikari. O whapea. What an opportunity. O ke whai tau loma o ma fau le mele. E tau tala mai ane leo Kuki. You can make it. E te iloa tu role whai te toa lea. E pupula mai o luma. Po le alo le anga na e iai. Tanga e tau le lotu. The opportunity is here with us. Awane i whale tongu lor sa malinga pe sasi se mea. E sawale le loko a taun lo loko mai whapea ai longa e. Koe alofa se si a teo.
Whanau le atua. Hore tele o lou wa aifa penga. E te vai kwa wa iti angea. Wa iti angea whai koa. Vai kwa wala itiki angea le avangoa. Wala itiki the opportunity. But when you open yourself to the Master, o ie te iloa, ese ale atua le tapua ia. Nga te le tauira tātou leanga I lona leanga. Nga ke le kauira kākou leanga I songa makiva. Nga ke le kauia mai tātou le ai. Nga te manga o lava kofi tātou. Pako tala ia ia kopo e se whainga kāvu ilo uma fau. Hama ia fili e le atua tangata mativa. Po ka ngaka maulalo. Po ka ngaka whaakau wā. Whamai o tofinga o le ola e whaamavau. Longa. E kumu le ola e whaamavau le au mākanga. Ai ngā sau e matanga. Au tuu ia Yesu, longa malama. Whailo ia Yesu, o oe o le malama lama o le lalo langi. Nga e pongi sā, au ku waku le malama lama o Yesu ia te oe. Te vaile, te le koe fia wa ai mea nga e pongi sā hai. Ia ufai aku lau hani, hao oe fo ia so ia. Ala we kali e sanga oia ia fa penga ai le. Le wa umale malama ia te au. I have to change. Tawa su iau. Tawa e ulu kua oi mai whai hei. You can make it, man. You can make it. Whamai o le mea tau te loto, e whai mai e tangata ia te uto. Ia o tau whaia. I tangata, lolo winga mai, mua no tau whaia. I reisi tangata. Whai mai, langa o le loto le ngā o le tū la whono le atuanga au mai. Eu ia nga sauru tu la fono mai aua. Vala vela nga sauru tu la fono mai aua e negative tu la fono. O a uma kwa yo fafe tai le sau o Yesu. E o mai taimi o loa. Mo mga ole atua e solo I lalang. Wale fia fai tangata le atua. But the Bible says he found Noah. Kasial kanga. Ko sui el fina ngalo tam. Tole nga umale lolo. Ko va vot fa nga uya ngoi. Wa te fisili. Nale avel tu la fono mai a tamu kulo ya le si vai ngale lo mai uma tua no ele ave el tu la fono
Awa vea le polonga o le tangata i ai kupitu. Mua tangi le tangata i le atua. Le atua fia ola. Le atua ka le lava. Le atua, help me. Fili loa le atua le mele o tulafa. Tau le tangata. Ia I loa le tangata. The lawgiver is holy. O le nga amai al kulafo. O le onga al tulafo. E pa ia. Ona la o le atua nga amai al kulafo e pa ia. Sa o lo I tua mo le whainga al kulafo. E neka tewe le whainga al kulafo. Awa! Esa! Ili amaya inu esel tu la fono, ngawi ya Israel. Hai sea. Ho fiu Israel lo kausil ku la fono. Ele se pas. Ola wingol tala. Anga fa pe anga le pau anga tu la fono alna. Longa winga anga le saunga Yesu. Ele se ola fa ba. Ele se sao lo la fa fa. But God became a man. He lived like the man. And he saw his people. He loved his people. Ele isau Yesu longa mamalu. E ngofo mamalu I lalolangi. Asau Yesu. Fayaku. Wakango ile ie. E solo ai vai. Ma le vai ale polonga. O le ngalu e ngale polonga. Fai mai lo Yesu yo aso. Fa penganga o kufai. As I wash your feet, go and wash others' feet. Ao le melenga. E whainga tā ionga e whaia le mulu ngole vai. Po le ngalu e ngal polonga. Se ilonga e la ngona mua e lo loko. E te mga e fulu sisi o vai. Si leo li mai le tu. I thank God for his word. When the book of James speak this message to me, the royal law has given to you, church, so that you can help tangata makikiva, tangaka vai. Langa e kofi ele atua kangaka makikiva, kaka vai. E no fotupu fatasi maleatu. Mena leng tau talai paulo le, mo konito. E wha maa, ele atua le mea malosi, ile me vai. E wha maa ele atua, le mea poko ile mea valea. Wha o ngā ele atua le tangata valea. Wha maa ka poko. Cristiano, ia vai mai le atua kau ke valea.
Pe tau te oka ke vai vai. Whai mai lea tua tau te suru mai ia te ia. Oro tako vai vai e li ua lea tua maunga ma ilonga maros. Oro tatou vai vai oro tako valea e li ua lea tua. Aisea, langa e fau whapea lea tua tangata o lona malo. Tato uma ile tama olona lofa ua tato maua yelo elele la lolangi tato ua tasi toa tu Are you here, Elia? Are you here? I want you to come. Let me find out.
Anau lea na whapa iei nei. Iei tātou nei. Manau mia le tātou talo mo le whanau. Please. Main tātou tūlai whatas whamon mole. This is our calling, church, is to love our children, pray for them. It's a new family. Whamanuia le atua, tu whatsia le whaipoiponga, ia le whai ai nei. Nau whai whanau, o a uma, mai nei. Whatali atu te talo mo ulua. Nau e te, alolo mai lo wa auma. Te talo mai. Ma mole sunga whawhengaina. Mai tau su mai. Come close. La talata mai whanau. Thank you, Holy Spirit. Young people, I wanted to pray for them. Young couples, pray for them. Beginning of this new family, they need to understand and have the blessings of the mystery of God and His church. So that they will give birth to godly children. Alan tatu talo mo whamanuia le whanau. Lango le mea lilo le whaipoiponga. O le ata o le atua po Iesu. Malana e kalesi. Na ia manuia le whanau le nei. I le mea lilo le nā. Ina ia whanau o le whanau le nei. Ni whanau a mio atua. Taitama, tailau upu mo mātou. We acknowledge your presence, Lord Jesus. Father, we thank you for your word. Taitawha manuia al whanau I lau upu. So that they can live the mystery about God and His church. So that they can have godly children. Ila suafa o Yesu Keriso. Amanuia ya Elia Mabrina. I pray your protections upon them. Your deliverance upon them. The healing upon them. In the name of Jesus. After it saunia mai la ele o leo mai. Te mina malanga ai, te foi mai. Saunia le whanau le nei. Ngalo fina ngalo lea ia manuia.
I mātou uma, mā mātou whānau. Awhatailo mātou atua nei tai au. Si lolo lima I letu. Tai mai talo le nei. Si lolo lima I le atua mai whatai tai mai talo le nei. Whawhitai Yesu. I lo alofa I ate. O whaalongo I lau upu. O le ava noa moa. Wa e whaia moa. Ia whaapea ona o whaia isi tangata. Whapei ona e whaamanuia Yesu ia te au. Yesu Keriso, o le aso le nei, o te fia tautino, o oe o lo uali, o oe o lo uatua, o oe o lo utupu, o oe o lo whaola, na e maliu moa, wa e toi tū moa. Yesu Keriso o a ule nei mo oi. Whawhita Yesu. Men sings my soul. How great
vatu lau kalesia. Iau manuia le atuai. Asanga o mātou anganga I ate oi. Ma le awa noa wa e au mai. Mātou te tāpua I ai. Le awa noa wa e au mai a mātou te olai. Mātou te tāpena ai. Awa mātou te le iloa le aso I te toi fio mai ai. Hea vatu lau e kālesia. Tātou malau fio e manuia. O mātou te talo, o le whaawitai. E ala ia Yesu lo mātou, le I malo mātou whao. Tātou ala langa whaatasi ameni. A manuia lo te au le e lala mai lila. Ia, tuina tuli. Atus. Hello. E o te tula ia te wha mole mole. Oi camera please, can you turn off the cameras? O le whai le maliu o le tatou lotu.